Akinan for di prizon na Santo di Patia, despues di un bishita ku e minister presidente di Hulanda, señor Schoof, a un bista un bes mas ku e kondishon di prizon ta. Mi tin ku bisa bosnan ku e kondishon ta hopi mas pió ku 15 aña pasá ora mi a bira minister. Nos a e tempu ei a invertí den 8 añanan tòg bastante pa mantené prizon ya operashonal. I mi tin ku bisa ku e último 7 aña mi tin ku konstatá si ku ta masha masha poko a wòrdu hasi. Bèrdat ta ku tin sierto áreanan di e prizon ku ta hopi difísil por ta pa bo mantené, pero mi ta mira otro áreanan ku segun mi nada a wòrdu hasi. E seriedat pa ku detenshon di persona den e komunidat, e importansia ku un prizon tin den e kadena di hustisia pa por saka kriminalnan for di komunidat a wòrdu segun mi lubidá òf neglishá, i e konsekuensia ta ku mas aki rato partinan di e prizon aki lo no ta adekuado mas pa tene detenido. Ke men mi ta spera ku ora bini e siguiente kòntròl di CPT ku bini e raportashenan negativo ku ta hopi kla ku e pueblo, pa e pueblo i pa nos komunidat di totalidat ku sa ki ta e kondishon ku nos a haña e prizon aden. Mester bai traha riba futuro, mester bai hopi lihé traha riba plannan òf saka e plannan ku nos a laga den lachi tempu ayá bota bèk riba mesa. Hasi update riba e plannan ei i papia over di konstrukshon di un fasilidat nobo, pasobra en realidat loke tin aki ta absolutamente inakseptabel i pa un parti mi ta kere mas ki rato inoperabel tambe.